Tuh kan gue bilang jangan-jangan tai. Bang ojek, iya dia baru nepak, kita jalan aja udah. Tapi ada dikit. Iya. Kira mah serius. Ah, nggak tahu dia. Iya, serius. Iya. Oke. Oke tuh. Wah, iya. Dari tadi Bang Irfan. Buset, gitu tamu datang. Mantap. Gua tahu, gua tahu. Suguhin kopi. Ini kapal air apa kapal terbang nih? Kapal film. Kapal selam. Kapal film. Lah ini buat Kimail ini. Ini buat Kimail ini. Beneran itu susu itu. Eh, keren juga itu. Udah minum susu, Makan udah tuh, udah minum susu tuh. Dengerin dulu nih. Habis kan dua gelas ya kan. Iya. Bang, abang kayaknya jago ini ya bang katanya. Jago ngerayu perempuan ya. Saya bukan bisa ngerayu perempuan ya kan. Dapat saya bisa kepelet dua. Itu karena Allah. Bang, nih, ini ada cerita lucu apa nih bang? Cerita lama nih. Cerita lucu. Iya. Cerita lucu mau banyak enggak? Jok-jok Enggak, lama. enggak ya. Bawa karung banyak. Ya, dibungkus kita. No, ada di buntelan. Nah, ini ramai nih begini nih. Iya, emang begitu. Coba kasih satu dah bang. Nih kayak gini nih bang nih. Ini ada cerita nih bang nih ya. Cerita. Gimana? Cerita. Nih, Tanah Abang nih. Cerita nih di pasar nih ya. Cerita. Jadi orang pedagang namanya banyak yang ini ya. Dia ini dagang. Cuman pada saat itu dia kebelet bang. Dalam apa tuh, Bang? Hah? Dalam apa tuh? Pakaian. Pakaian. Cuman dia kebelet pengen buang air besar. Oh, dia mules. Mules. Jadi dia mules. Jangan-jangan habis makan cabai kali dia mules, Bang. Bisa jadi begitu. Iya. Ini cerita tahun berapa ini? Nah, tahun 50-an ke sono dah. Oh, berarti 40 Zaman-zamannya Ki Benen. 40 ke bawah ya, 40 ke bawah ya. Zaman Ki Benen. Ngalamin saya itu. Ini ngalamin. Ngalamin saya mah. Masih orang Coba itu, kali. Bang, pingin tahu, Bang. Iya. Gimana, Bang? Pengen Coba tahu ceritanya. nih. Iya, pengen tahu. Jadi ceritanya begitu, dia kebelet, Hah? dia kebelet pengen buang air di jalan nih, udah nggak tahan di lorong. Bet, udah nggak tahan. Itu di situ, ya kan. Oh, dia nggak jogrok aja Di situ. jogrok, di dongkok, nggak tahan. Dia Saking dia nahannya dia nggak jogrok aja. Sakit perutnya. Buset. Di situ. Nah dari situ pas lagi dibuang ada keamanan centeng. Oh. Lewat security. Ada jawara. Bahasa sekarang mah security. Security, dulu bahasa dulu mah jawara lah ya kan. Jawara centeng, centeng dah. Cerita, cerita. Datang, tetep. Dia tarik kelihatan bagaimana nih? Dia tarik buat apa? Dia tutupin pakai peci tuh, Oh, anunya dia. pakai peci. Iya, tak dia tutupin nih pakai peci tuh. Waduh, ada security, ntar gue ketahuan bagaimana caranya. Ya orang dulu mah pintar ya enggak. Gitu tuh. Ada apaan tuh, Bang? Udah tenang. Oh, gue dapet burung nih. Burung, iya, ngapa? Gue tetep kena burung. Ngapa? Lu tolong pegangin, gue ngambil kandang di sana. Kandang apa? Kandang burung. Pegangin. Security-nya mau aja nih. Oh, mau dibohongin sama tuh orang. Iya, diakalin dah. Kalau dibohongin beda lagi ini mah lagi di disuruh pegang Diakalin buat nih. meja. Orang burung. Burung, sayang kalau Alasannya burung, padahal mah dia punya kekotoran itu ya. Iya. Oke. Namanya security dia mau aja. Iya dah, burung. Ntar gue bagi duit lu. Iya dah. Oh, nabur Dia lagi. pegang nih, yang kencang megangnya kayak gue nih megang kencang ya. Lu tunggu sini. Dipegang tuh sama security yang kencang buat ngabut. Sebentar, gua ngambil kandang ya. Dia ngambil kandang. Dia mau polos saya tuh dipegangin saya tuh. Ya polos Polos, security. security-nya. Orang mau dibagi duit gimana nggak mau ya nggak? Pegangin. Lu ngomong dibagi duitnya berapa duit, Bang? Lah, Belum. Masalah, Belum tahu. masalah duit ukurannya belum tahu. Yo, yang penting tujuannya mau dibagi duit aja dia. Yang bagi duit punya toko pasti Buset, gede. enak. Pokoknya Pikiran dia mah udah gede aja ya nggak? Iya. Pokoknya dia mau bilang nih, Nah, nih, ini tapi tenang aja lu, Iya. burung jangan sampai lepas. Jangan lepas. Gitu. Gua ngambil kandang nih. Dia tungguin. Udah 10 menit, 20 menit, ya, 30 menit. Hijau Lah, kuning, hijau kuning. ini udah ya. iya, udah sejam nih ke balik-balik gua nabut. Lah, Penasaran nih. ya, Saking jangan-jangan keselnya dia enggak langsung Belum. dibuka. Oh, Dia belum. punya pikiran, ya, jangan-jangan dia buka. Tuh kan gua bilang jangan-jangan tai. Tuh kan. Ah, Oh, gitu. Mau nabut kagak datang lagi tuh. Enggak datang. Sampai saiki. Iya. Mari kita itu abut ya kan. Nanti bagaimana Bang ceritanya, Bang? Juta. Iya. Bagus sih juta. Ya. Apa ya? Ya, apa kek? Iya, baru ketemu. Hah? Nggak ketemu-temu. Emang kenapa nggak ketemu-temu? Agak. Udah lama ya? Tahun. Dari zaman dulu ya. Zaman dulu gua masih utuh. Sekarang gigi gua udah hilang tuh. Lama. Ah, gara-gara lu ih. Ah, makan itu mulu. Iya, ya, tapi gurih. Gurih. Iya. Iya. Karena isi sakit. Jauh. Tangan bersih tangan. Iya. Coba Bang Ji, cerita apa nih? Cerita lucu hari ini apa nih? Ini cerita. Aneh kan tukang ojek. Iya. Oh, di kapan tuh bang? Sekarang nih, dulu nih cerita. Tukang ojek nih. Kan zaman dulu masih ada helm tuh, ada tancap. Iya. Itu tukang ojek. Tukang ojek kita ngojek. Ini ngojek Iya. tuh. Sampai sekarang. Iya, sampai sekarang ojek. Iya. Dulu ojek sekarang ojek. Iya. Udah gitu kan ada zaman layar tancap tuh. Hmm. Iya. Yang namanya orang pada tancap kan orang dulu mah pada jalan. Iya. Banyak kan gitu. Kayak keroyok kayak. Kita lagi pada ngopi nih di warung. Iya. Begitu ngopi di warung, yang namanya ada jembatan tuh ya, makan warung-warung ini tuh, Warung apaan? warung-warung kopi. Ya, warung-warung kopi lah. Kita nongkrong begitu. Itu ada orang tuh, Ngapain? orang bangunan. Kalau bangunan, kalau dulu kan masih banyak tuh orang bangunan. Banyak. Maksudnya kerja di Kuli-kuli. bunga, iya bangunan kuli. Nah. Lagi nongkrong, bang ojek bang. Pelek kan masih jauh nih habisnya. Iya. Baru jam 2, jam 4 pulangnya jauh. Iya. Ya, gitu. Naik bang, iya, gitu. Brodit bang. Ah, bang ini dari Pamulang ke Maja. Ah, Lu kan jauh. Jauh, Jalan Gili, Iya. Hmm. Serem lagi. serem. Serem. Ya, ceritanya ada setan kepala buntung gitu Iya. bang. Iya. Iya, tapi belum ongkoh ya. Iya. Ongkoh Bang, Brodit bang, udah gope nggak apa-apa gitu ya. Lu kan gope. Gope. Iya, 500 perak. Ya udah gede dah tuh ya. Udah gede. Gitu kita mah yang namanya dulu kan mabok juga. Mabok. Iya. Minum anggur. Iya. KTI dah. Oh. Dulu mabok. Ini ada temen kita udah lu bawa ya ini gue yang bawa ya kita buat nambahin ya. Iya. Nah ini ceritanya nih itu dia baru nepak dong ya kita kan lagi sakau kita jadi Iya. lagi apa namanya goyang Goyang. Goyang dikit. Iya sedikit. Goyang dangdut sama goyang apa tuh bang? Ya sadar nggak sadar lah. Iya, Oh. masih cuman ingat Iya. begitu dia tepak aja kita mau jalan nih. Iya. Terus? Iya. Kita yang namanya naik motor tengah malam, kita kan jarang ngobrol sama belakang. Agak pakai ngeliat-ngeliat ya. Ada pakai ngeliat orang dulu sebenarnya juga nggak ada. Iya. Motor GTO, Iya. iya, jalan aja nih. Oke. Begitu nyampe tujuan, bang ini di mana? Nyampe pinggir kali tuh, nyampe potongan ayam. Iya. Itu kan daerah serem. Iya. Nah, Iya. Menyaut. Bang, ini turunnya di mana? Ente maju aja belah mana? Iya. Agak nyaut-nyautin. Nah, terus? Iya, begitu kita turun kita nengok nih, lah orangnya kagak ada. Lah, apa itu? Pas dulu di kandang ayam pemotongan yang serem, Ah. yang katanya ketawa orang angker tuh. Iya. Dalam. Ada tamu. Ada tahu. Pemotongan ya nggak? Iya. Masuk bang. Pemotongan. Iya. Lah, Iya. masuklah bang. Ini abang kita lagi cerita nih. Iya. Ojek katanya. Guru, sehat guru. Alhamdulillah. Tergigit. Tergigit. Ini cerita belum kelar ini ya. Belum kelar ini. Belum, belum kelar ya. Iya. Iklan, iklan. Bang RT. Sekarang. Alhamdulillah. Enggak. Bagi pokok mulu. Tahu ya. Lanjut Bang Ji. Lanjut, lanjut. Ini pemotongan, ceritanya Iya, pemotongan nih. Pemotongan ayam Iya. nih. Lanjut ada tamu, saudara kita dari Robengkel, Pak RT Wani, sama guru besar. Ya, Imail. Imail Buyut. Buyut. Eyang. Yang Buyut. Kalau gitu, Bang RT. Iya. Iya. Ini di mana? Ya, Nah, ini masalah pemotongan kambing apa Nih. pemotongan ayam nih bang? Lo, begitu nyampe nih kita terusin nih. iya. Yang tadi kita lagi cerita nih, Ntar dulu. apa nggak? Minta kopi biar enak kita. Iya. Buah jeruk, buah kedong dong. Terus? Kalau kita kongko, Nah, kopi dong. kopi dong. Ya, ini bawa kebetulan ya lagi ditungguin nih bang, belum ada bang. Oh, gitu. Lama Ya, ya udah makan keripik dulu aja. Lagi dibeli. Jauh jasa belinya. Iya, bukan main. Nah, jadi begini Bang Guru. Gimana tuh? Udah ngomong berdua aja. Gila, Ya. 100. Jadi gimana? Ini saya cerita lagi nih. Iya. Iya. Asem. Lu belum mandi. Udah wangi. Oh, wangi. Sedap gurih. Dari mana? Dari kuburan baru ya. Serem. Ngomong Bulan baru. Buat langkuar mulutnya. Iya, belum melatih. Jadi masalah-masalah ojek tadi itu gimana bang ceritanya bang? Masalah ojek tadi itu. Ya, ini jadi begitu nyampe pemotongan ayam, dulu kan serem. Iya. Begitu nyampe di situ ya kan ada mistisnya ya. Mistisnya dulu pala setan pala. Pala ayam. Pala orang. Kirain pala ayam, baru banyak ayam lu gimana Gitu, sih? pala orang. Iya. Angker ya. Ya, angker aja ceritanya dulu. Weh, ya. Jadi begitu kita nyampe di situ, Bang ini turun di mana? Ya, Nggak itu nyautin. kagak nyautin. Oh, gitu. Iya. Jangan jokrok aja. Iya, tiga kali kita nanya, Bang turun mana? Kagak nyautin juga. Begitu kita nengok nih, ya kita yang namanya sate ya. Iya. Ini motor begitu. Bang turun mana? Kagak nyautin. Begitu kita nengok, wah orangnya kemana nih? Iya. Iya. Lah. Kan kita iya kita tarik, orangnya kemana ini? Kita tengok, ya. Ya, jangan lompat. Itu bang kita takutnya terbirit-birit bang. Iya. Kita tekuk aja motor, kita kenceng aja tuh. Jadi langsung ngebut. Balik lagi ke pangkalan, Ngebut. kebut. Belum dibayar. Belum rem udah. Belum Belum dibayar. Gara-gara kenapa bang? Bunyi gara-gara kenapa? Tempat angker. Orangnya hilang. Lah kemana itu bisa nggak ada? Kan tadi Ya, ini kan lagi diceritain. Oh, lagi lompat Iya. jangan kali. Iya, dan begitu kita nyampe pangkalan, itu orangnya, Bang, lah saya belum naik jalan aja. Dia bilang gitu. Itu kalau ditanya lu yang bego. Nah, tadi bukan udah nebak apa namanya? Nebak kode. Jok. Ah. Iya, ya, saya kata saya udah nebak jok udah naik dong. Jalan, iya. Saya jalan aja, saya belum bang, orang saya baru nebak jok doang, abang udah jalan gitu. Enggak, itu bagusnya orang nungguin itu bang. Iya, ya, tadi ya. nungguin. Jadi bukan mendi itu. Iya, katanya mah itu orang yang belum naik, ya udah jalan aja. Kan suwe gitu bilang. Iya. Ya, tadinya gope jadi 1.000. Waduh. Dan teri. Double ya, double ya. Kabarnya apa bang? Itu dia belum naik. Bang ojek iya dia belum nepak kita jalan aja udah. Namanya lagi sengkleh ya. Lah itu lagi saya kan. Kata ituan cuma iya apa namanya cari akar. Dari akar. Iya lah. Sebenarnya kalau cerita Bang Ji ini saya kenyataan sendiri Bang. Oh, kenyataan. Kenyataan. Berarti pernah ngalamin lah abang ya. Ngalamin, dia mah ngalamin ceritanya memang lucu. Gimana tuh gimana? Jadi gimana, begini gimana, ceritanya gimana? saya lagi mau Oh, survei itu kok. ke puncak. Jadi mau ngeliat villa nih. Ah. Mampirlah di warung nih. Kan di pinggir jalan tuh ada warung teteh ya. Mampir. Teteh, teteh apa itu? Teteh. Teteh namanya teteh Teteh kedua. teteh. Oh, warung kopi. Warung kopi, warung nasi, lapar kita Jadi makan. sebutannya teteh. Teteh, kita Warung Sunda, makan. warung Sunda. Ya, warung Sunda di sana. Mesum dia mah. Enggak, kalau saya mah masih dijemain warung Nah, apa. cerita dari situ hujan gerimis. Ah, Ya nggak? oh, rincik-rincik. Rintik-rintik. Udahlah kita makan dulu. Makan kita nih selesai makan hujan berhenti. Nah, temen kita yang bawa motor ada orangnya. Oh, Bang Ji mah tahu lah orangnya. Selesai, yuk kita lanjut. Ayo Bang, iya kan? Mau lanjut nih ceritanya nih. Kita bertiga, tiga motor, Iya. berdua-dua. Giliran kita mau belum naik, Iya. baru mau yuk kita jalan cari lagi. Ayo, dia udah jalan. Ngacir aja itu lah, ngacir. Ngacir, wah ngacir diajak ngobrol aja nih. Ah. Gua bilangin tadi yang sebelah sono no Bang Guru. Oke kata kita, kata dia, oh sebelah sono pas dia tengok kagak nyaut nyaut. Ah. Udah dibilang udah sekilo lebih. Lah kagak ada orangnya dia. Kenapa dong ceritanya? Dia balik lagi. Dia baliknya Bang Guru penumpang itu. Dia balik lagi, dibalik lagi dia ketawa-tawa. Kenapa lu ketawa? Gua kayak orang bego ngomong sendiri. Jadi Bang Guru nyangkut di warung teteh. Iya. Iya. Nah, kita ngomong bicara apa, ngomongin apaan? Kita kan nyari dalam Ini cerita Ini teh masalah tentang dulu ente punya cerita apa ini? Cerita lucu, Cerita apa? lucu apa nih? Ente masa lalu ente gimana bang? Cerita. Kalau saya sih ada cerita ada lucunya nih. Waktu itu Gimana? mau lebaran nih, mau Idul Fitri. Lebaran mana nih? Idul Fitri. Ya, Idul Fitri kan banyak. Yang mana nih Idul Fitrinya? Lebaran dah. Ya, pokoknya lebaran. Oh, lah, lebaran dah, ya. Idul Fitri lah ceritanya. Nah, Yang namanya mau menyambut hari raya Idul Fitri kan kedua. nah. yang namanya bini itu sama bocah kan udah pasti repot nih. Repotnya kenapa tuh? Pengen inilah pengen punya baju baru lah apalah. Saya baju baru. Iya. Kalau orang-orang mana punya kerja pada punya THR, kalau kita kan kagak. Orang kita freelance ya. Punyanya punya apa bang? Ya kita mah ya kadang-kadang dapat kadang-kadang kagak gitu. Oh. Tempo-tempo deh ya. Iya. Kalau Bang Ji mah demen buat ngeliat orang mati dia. Berarti dia mah ngedoain melulu. Beresin makam. Ya. Beresin Jadi kita makam, ya, Bang. ngumpulin nih dikit, dikit, dikit tuh duit. Nah namanya bini udah mau aja bang, lebaran tinggal besok, ya kan. Atau orang mau pada beli baju baru apa, sempak-sempak yang ada ininya kacamatanya apa gitu. Buset, emang ada emang saya pakai yang Ini kacamata? peribahasa bini Oh, bini itu. peribahasa. Udah lah yuk, kita berangkat. Waktu itu Ramayana baru dibuka bang. Baru jadi. Baru jadi. Baru jadi. Ini Ramayana Cengkareng tuh. Ya. Ya. Baru jadi. Lah, namanya Ramayana Mall baru dibuka, itu kan pengunjung ngebludak. Oh iya. Iya kan? Kayak semut begitu ya? Kita kan kadang gua kala ini mah, masa beli di Cengkareng dulu atau di lingkungan 3 ya, pasar Deprok gitu. Ya. Kita ke mall. Ada anak bini, Ada pasar mallnya gitu ya? kita ke mall. Kita sono lah ceritanya, lagi bulat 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 bulat. Kita mau diam aja ya, hari Iya. itu orang gini sama anak. Ah. Nah di depan itu kan ada yang kunci tuh, bawa lori kan, nyantu barang. Nah, dan jadi kan mau ke kasir tuh, Iya. bayar bang. Begitu mau bayar kunci, itu kehilangan dompet. Nah, Tuh. Emang mana dompetnya? Bisa kagak ada itu? Mana saya tahu, lagi kita memang di belakang dia. Gitu lagi Tapi aneh. sempat tanya sincinya sama abang itu. Enggak mau bayar dia dikasih, kehilangan Oh. dompet dia ini cari gitu, kita nggak ketemu tuh. Nggak ketemu. Nah dilihatlah CCTV kan, Ya. ceritanya tuh. Nah ini dari tadi nih bapak ini keluarga nih ngikutin tuh, jadi saya dituduh. Oh abang dituduh ngambil dompet itu Iya. orang. Waduh. Ini mah pakai copet. Akhirnya kita kan ditangkap nih, dibawa Ya. ke ini keamanan kan, Dari pos, ya. udah dibawa ke pos kan ceritanya. Diinterogasi dah. Namanya bini kan kita dituduh begitu kan wah, panik kan. Ya bagaimana ya, udah lu tenang aja lu diam dulu urusan gua. Ya, biar kita kagak ngambil, kagak Iya. merasa. Udah ceritanya. Saya ini bapak ini nih yang keluarganya nih di belakang saya. Lah emang saya di belakang ini dari tadi, cuman kalau masalah dompet mas saya mana tahu ya, emang saya rogo-rogo kan gitu. Ya bener emang. Udahlah diinterogasi. Udah Pak, ya kan kalau memang ada, udah kasih aja Pak. Ya enggak Bapak enggak saya bawa ke hukum, yang penting didamaiin di sini aja gini. Terus siapa yang ngomong itu begitu? Security. Oh, security. Ya kan? Apa yang mau saya kasih? Saya bilang. Ya. Sekarang dompetnya warna apa? Ya. kan? Ya. Warna ini diperesain kan kita diberadain gitu kan. Ya, nggak ada. Itu. Saya nggak ada itu akhirnya. Coba Bu diperiksa lagi Bu, ya kan. Kali itu di barang apa tuh ya kan. Diperiksa-periksa tuh. Ada dompetnya. Dompetnya ada di barang Ya, itu. Itu orang dari luar itu udah begini-begini aja nih. Ngeliatin kita, ya. Wah, dompet nih, dompet nih. Ya, oh, mana sedang bunuh-bunuhnya kan kita ya. Kalau Ngancem rupanya. Ngancem rupanya. Namanya orang kalau ngeliat cowok, ini mukul nih dia. Iya. Waduh. Iya, Dirampok nih kena rampok. Ya kan? Udah, kita Ngancem si Bang tuh. Dompet nih. pas begitu diperiksa ada, ya kan? Nah itu dompet Bu. Dompet nih. Kata security, ini bukan Bu dompet ini dompet saya, ya kan? Terus akhirnya gimana itu bang? Akhirnya kan dia malu, aduh Pak maafin saya Pak begini. Ah, kagak bisa. Nah masalah kan udah kelar nih kata Ah. security ini. Dompet nih. Nah saya bilang nggak bisa begitu, iya. Rugi. Saya bilang, ibu udah mencemarkan nama baik saya, iya kan? Nah, iya. Jadi cemar tuh nama baik tuh. Jadi tenar tuh nama baiknya. Jadi tenar. Ini mau maaf, saya bilang Pak, bapak Harga diri tuh, Pak. Nah, iya, bapak juga Paham jangan, nih, dompet nih. jangan langsung vonis begitu aja. Iya. Iya oke lah, Paham ya? kalau misalnya saya maafin, nah begitu saya keluar nanti saya digebukin orang, Iya. yang saya copet, bapak mau tanggung jawab, ibu mau tanggung jawab, saya bilang gitu. Terus akhirnya kamu ya. Nah, ya kan? Copet nih. Aku maunya gimana? Emang sih, copet. Ya sekarang kita klarifikasi saya ke keluarga, apa keluarga, yang penting ganti rugi lah, ya kan? Dompet nih ganti. Ganti rugi bagaimana katanya? Emang kita nyari kesempatan ya, emang udah bapak. Doang paham udah. Doang. Iya. Tapi ada dikit. Dompet nih. Iya. Iya, bini gua gini ya. Gimana? Itu. Gua tahu udah. Iya, iya. Copet lu. Kita bukan sengaja ya kan? Copet. Terus. Tapi bisa diciriin ini. Nah, udah tuh ceritanya. Ya udah Pak, saya bisa kasih kebijakan 2 juta, ya kan? Lu banyak jasa. Juga, ya kita kan kagak ngomong. Menang jasa. Ya, 2 juta waktu itu kan bener-bener ya kan? Berapa itu? 2 juta. Wih, Kita lagi mau berbuka. Wah, buka itu mah. Terus satu keranjang beli semua. Buset. Bukan dua Dompet keranjang nih, lagi. Dompet nih. Kata bini ya. Udah pokoknya lu kira itu baju gaun kayak apa kayak lu ya 2 juta. Copet Lu nih. pegang duit. Belum. Belum udah ngeluarin. Tahu doang baru ngomong. Itu Sinci udah ngasih belum? Berarti Belum, kalau baru kita emang ngomong. ini copet. Iya, kan dia baru ngomong. Bagaimana Bapak setuju? Ya saya tanya istri saya gimana? Nah. Ya udahlah, Pak, ya Bu, saya terima. Ya. 2 juta. 2 juta. Copet. Saya. Berarti. Kan dikasih ke saya. Iya. Ini Pak, terima ya Pak. Begitu saya mau ambil, Iya. undang kering depan. Widih. Tuh. Ini. Ya. Bangun ya, udah siang. Copet mimpi. Buset, Bang Guru, Copet mimpi. 2 juta hilang. Oh, dibangunin mimpi, semimpi Anak saya. sial, sial dangkalan. Semua kira mah serius. Ah, nggak tahu dia mimpi. Iya, Serius. Mimpi. Kalau mimpi mah Pak RT juga bisa. Iya. Sesuai, kok serius. Mau dengerin, memang apa copet lu. Bukan ngapa-ngapa kan kita dibagi. Taruh dikit-dikit. Baru mau datang. Berarti besok Lagi nunggu dibagian. bagi copet ya? Gigi copet. Buset. Gua mah ngedengerin serius-serius nggak taunya mah. ha? Iya. Mimpi sial dangkalan. Bagol, bagol. Coba teh kalau ente gimana teh? Masa lalu ente teh? Hah? Coba. Hah? Coba kalau Kimail. Ada bintang tamu Bang Yunus Oleng ini. Iya, ini. Bintang tamu. Iya, Bang. Binatang tamu. Binatang tamu. Wah kali. Kecoa emang. Ente, mana kita yang udah datang? Biasa. Coba Bang, aneh pengen apa minta cerita dari ente nih Bang. Minta. Ya, cerita apa kek? Hah? Cerita yang bikin lucu. Bikin lucu apa gitu? Kita pengen dengerin nih dari abang. Cerita Iya. zaman dulu dah. Tuh. Ibaratnya Bisa rumah kayak tangga juga bisa. bisa Apa Abu aja? Nawas dah, Abu Nawas. Apa kek adanya? Kan udah tadi. Bang Yunus, saya tinggal dulu ya bikin kopi dulu ya. Iya, Oke. kopi dulu. Apa bikin kopi? Nah, cakep itu. Lama. Wah, dari tadi orang ditungguin. Ini ditungguin. Cakep itu. Ramai kan nungguin kopinya. Rokok taruh sini. Oh, rokok. Iya, bilangin baik. Saya kira ini kopi, Bang. Nggak tahu ya rokok ya. Bikin dulu ya. Iya. Kemarin. Sini. Kimail, ya. Jauh. Anaknya lagi. Duduk, Pak. Duduk. Oke, Pok. Iya. Empok juga sekarang mau cerita mah. Oh, Bang RT mau cerita kali. Mumpung ada Pak RT nih. Ada cerita aja. Pak RT mah ceritanya pasti seru dia kalau cerita Pak RT. Ya Pak RT ya? Ngantuk. Ngantuk. Penjelasan minta tarik-tarik tambang tuh warga. Lu makan dulu lah. Makan mulu. Iya apa? Videoin makannya bikin orang gila. Ya. Bang, kan gua minta kapal terbang, Bang. Enggak. Kenapa ini cap orang lompat-lompat? Action. Kimail nih, eyang kita nih satu, eyang yang peci merah tuh. Ada cerita lucu apa hari ini? Ini ada cerita waktu masih bujangan. Ceritanya. Wah, Tunjangan. Iya. Kita masih bujangan. Masih bujangan umur 19 tahun. Waktu saya bujangan, jalan-jalan ceritanya. Ke Tanah Abang. Bawa duit, Copet lagi, copet nih. bawa duit. Copet nih. Kenapa nih? Ini copet lagi. Oh, lupa. Ya, Merah, merah. Bawa duit 5 juta. Waduh. Itu tuh, Pak. 5 duit. Nggak mimpi kan nih, nggak mimpi. Kagak. jadi itu duit beneran nih, Pak. Beneran, udah gitu. Bukan. Dipegang 5 juta nih Nah, ceritanya. itu dulu, abang kan Tanah Abang nih. Iya. Tadi bang kan Tanah Abang, ketemu nggak sama ini? Apa udah lewat doang duit benerannya. Tanah Abang bawa duit 5 juta. Sampai Tanah Abang, tiba-tiba ada perawan dua nih. Gitu. Perawan. Lawan. Udah gitu, dia bilang, Tahu Bang, perawan dari mana nih? ini abang ganteng banget nih katanya. Pakaiannya steady mulu katanya. Kayak orang kaya bang, bukan saya bukan kaya, neng, saya bukan kaya, orang sederhana. Ah masa sih bang, boleh dong katanya, beliin makanan, ya kan. Tapi ngomong pakaian style, bukan steady. Steady lah, Steady mah orang apaan steady? Spill, Steel. setil ya, setil. Udah gitu makan tuh, tukang bakso kan, makan bakso. 19 tahun. Ya, pokoknya jangan nyopet ya. Enggak, kagak lah. Nih, makan bakso ditanya. Pikir-pikir bukan 3 mangkok, Iya. sampai 12 mangkok. Kokoh berarti. Ini saya bilang, Neng, lapar apa bukan, Neng? Ya bang, saya 3 hari nggak makan. Udah, lah, kasihan banget, Neng, saya bilang kan. Ya tuh. Udah gitu. Itu di berdua apa ya 12 mangkok. Iya, 12 mangkok. Saya makan aja semangkok doang. Bilang nih, Cewek kelaparan apa bukan ya? Tapi cakep-cakep ya kan. Pakai sepatu juga boleh juga dong. Boto nggak ceweknya? Hah? Boto nggak? Boro-boro dipoto. Botong. Boro-boro. Bahenol, Bahenol. Wah, bodinya, Bontok nggak? Bontok. bodinya lebih luar biasa. Bohai, bohai, bohai. Bodinya, Iya, gitu ya. iya, sampai dah. Wah. Sekitar sematnya. Saya ngeliat dia sampai nggak melek, melotot mulu. Dari kaki ke atas itu, ke bulu. Ah, monyet kali mah. Memang dia basteran bang, Oh, basteran. basteran. Basaran monyet. Basaran monyet. Indo dia Indo. Udah gitu, dia pegang tangan nih, bang, jangan pegang tangan dulu. Iya. Kalau abang mau megang tangan saya, nikah dulu katanya. Terus saya bilang ini, kalau soal nikah saya nggak berani. Izin dulu sama orang tuanya. Saya bilang, oh cakep bang katanya. Kalau abang mentalnya jago bang. Saya bukan jago, memang saya udah ajarin orang tua begitu katanya. Gombal doang gitu ya. Udah gitu, Neng, abang jelek-jelek begini Neng, makin rapi. Iya. Lelaki mana pun putus sama saya Neng. Boleh. Boleh. 5 juta saya bawa. Ini boleh dapat bukan? Umur masih 19 tahun kan? Iya 19 tahun. Rokok habis semua tuh, Kong. Kong. Masih belum dikeluarin nih ceritanya kan, masih di kantong. Kayaknya dapat togel kayak ini. Wah, weh. Wah, iya. Udah gitu tuh, udah dia kenyang, bang, udah kenyang deh bang, ya kan. Sekarang kita pindah lagi bang katanya, pindah kemana katanya? Ya kita ke mana? Kita beli apa kek? Udah tuh masuk ke mall ya kan. Belanja, belanja. Udah ya ke mall. Oh, tuh. Lu ketemu copet. Mak, minum kopi di dalam. Apa? Minum kopi iya ceritanya. Di mall ngopi. Starbucks. Bang, saya dibilang apa? Kafe, kafe. Iya kafe bang, saya mau pengen susu katanya. Susu ya kan. Tahun. Udah minum susu, udah tuh, udah minum susu tuh. Dengerin dulu nih. Habis kan 2 gelas ya kan. Iya. Bang, abang kayaknya jago ini ya bang katanya. Jago ngerayu perempuan ya. Saya bukan bisa ngerayu perempuan ya kan. Dapat saya bisa kepelet 2. Itu karena Allah saya bilang. Karena Allah. Ya kan? Ini nih berat nih. Udah gitu, udah gitu diizinin sama dia. Meeting. Bang, kapan bang kita ketemu ketua abang orang tua? Dia bilang jangan dulu, ya kan kita teman aja lah. Ya kan? Udah tiba-tiba ngajak begitu, udah bang bayar duitnya. Maksudnya ngajak begitu apaan sih? Mau ngajak ke rumah, Oh, ke rumah. mau kenalin gitu. Iya, kirain ngajak begituan. Bukan ngajak begituan, bukan. Iya, bukan. Oh, Belum tahu gitu-gituan lah ya kan. Nah kalau megang berani dah megang mah ya. Megang berani. Nah udah begitu udah selesai. Habis makan bayar ya kan, belanja di apa? Nggak tahu mau bayar dompet, nggak tahu nih dompet itu dalam kertas semua bang. Bisa hilang bang duit 5 juta. Ah, dari tadi lu mau Kertas. belajar nih kopi baru datang nih. Wah, mantap. Oke. Kopi dulu. Wah, iya. Dari tadi Bang Irfan. Buset, gitu tamu datang. Mantap Gua dah. tahu, gua tahu. Tungguin kopi. Ini kapal air apa kapal terbang nih? Kapal film. Kapal film. Kapal film. Nah ini buat Kimail nih. Ini buat Kimail ini. Bener ada susunya itu. Keren juga itu. Wow, lain sendiri tuh kopinya. Kimail, Aduh. Oke. Makasih. Ya makasih. Ya, makasih, Bang Bang. Guru. Bang, Ngopi dulu, ngopi dulu, ngopi. Ya. Oke. Gimana, Kong? Nah, sudah begitu pas bayar ke kantin, bayar ke tempat karcisnya kan. Ya buka dompet. Nggak taunya duit mainan, Bang. Monopoli. Iya. Masa Allah. Udah tuh. Saya cuma bawa duit 700, pas bayar 400 doang udah habis. Pindah ke dalam. Ya, Bang, 5 gua duit juta awalnya dari mana, Kimail? 5 juta memang saya tinggal kantongin aja gitu nih duit gitu saya kantongin. Dari siapa duit 5 juta? Nah duit dikasih sama emak nih pegang, saya nggak bilang nggak tahu kan, masukin aja dah udah tuh. Bukan nyopet, bukan. Bukan, nggak tahu nih duitnya ada pribadi 500 mah bang. Cuman modal 500 duit biasa lah kalau orang apa rayu-rayu udah dah bang katanya. Duit ada nih bang. Ya kapan bang ketemu lagi? Insya Allah rumahnya sih di belakang Tanah Abang, dekat kuburan, dekat kuburan rumahnya. Kuburan abangnya. Tapi kalau sekarang aneh ke sono udah nggak ada, pindah. Pindah. Itu benar masih bujangan tuh inget tuh. Dua itu. Bisa nyata tuh ini berarti. Cakep iya. Ini bisa Cakep nyata banget. nih. Iya. Ini mah bisa nyata. Cakep banget. Itu udah nyata tadi. Duitnya kita tanya bagaimana? Di jam 500, di jam 700 ya bener. Pindah nih. Yang 700 Yang 5 bener. juta, yang 5 juta kemana? 5 juta dikasih sama emak, nih pegang katanya. Duitan. Duitan. Oh, Masuk 2 juta. Bawa dompet dua. gue bagi. Yang depan sini 500. 700. Ini wow. Udah. Menang kita aja nih. Menang tadi ya. Iya. Ya ceritanya sebenarnya mau nyenengin anaknya. Gitu. Buat belanja ya belanja. Alhamdulillah saya kagak malu, ada 700. Alhamdulillah ya. Itu 1.000 perak. 700 bener sih, asli Itu bukan perak sama ribu. 700 100-an lah semua. Semua apa waktu kerja lah itu bener. Bener itu. Balik dagang aja dulu ya, udah kopi aja dulu ya. Ya udah bang, begitu aja deh bang. Ceritanya cuma sampai rumah tinggal udah. Iya. Tuh kan gua bilang jangan-jangan tai. Bang ojek, iya dia baru lepak, kita jalan aja udah. Tapi ada dikit. Gila mah serius. Ah, nggak tahu dia. Iya, serius. Oke. Oke tuh. Wah, iya. Dari tadi Bang Irfan. Buset, gitu tamu datang. Mantap. Gua tahu. Suguhin kopi. Ini kapal air apa kapal terbang nih? Kapal film. Kapal selam. Kapal film. Lah ini buat Kimail nih. Ini buat Kimail ini. Beneran itu susunya itu. Keren juga itu. Udah minum susu, Makan udah tuh, udah minum susu tuh. Dengerin dulu nih. Habis kan 2 gelas ya kan. Iya. Bang, abang kayaknya jago ini ya bang katanya. Jago ngerayu perempuan ya. Saya bukan bisa ngerayu perempuan ya kan. Dapat saya bisa kepelet 2. Itu karena Allah saya bilang.